Ini gua masak sayuran doang, kagak ada apa-apa. Sayuran doang. Ya, Ya ilah, itu lagi. Lu jangan banyak gaya sekarang mah. Ngapa sih? Lah, lu tau sendiri sekarang bapak lu kagak nyari, apa-apa kagak boleh keluar, kagak boleh keluar. Kau tau sendiri pemerintah nggak boleh kan, nggak boleh keluar, jangan keluar. Ya cuman kita makan gituan mau udah kayak kambing. Jangan badar, kalau dibilangin sama orang tua, apa aja lu makan. Iya. Paham gak lu? Paham. Kita orang susah. Lu kan tahu sendiri orang susah disalahin mulu sekarang mah. Iya. Makanya biar lu dihargain orang jadi orang kaya begitu. Orang susah mah ada dihargain. Cuman sayuran mulu kita kayak kambing budek. Udah makan aja. Iya. Makan aja udah, Iya, jangan pakai anu ngeluh. Iya nya ya. Oh, gua sampang. Iya. Anak laki pada dibilanginnya nyari duit kagak bisa. Makan pada sana sana lu. Makan aja pakai adil betul. Mai. Mai. Mai, bapak lu mana, Mai? Gua kagak bisa masang gas, ono bagaimana sih, Mai? Si Mai, mana bocah ya? Allah. Udah keterlaluan banget lu. Kenapa sih, Nyak? Kegares aja kegares, makan aja kerjaan lu. Yang akibat nyari duit kagak hidup, kagak nyari duit apa, makan doang, ngebadog doang kerjaan lu. Enak tapi jadi anak lu. Bapak lu cari bapak lu no, buruan no. Tinggalin buat bapak lu, jangan lu makan kegares di cewek aja, ada lu ada ono. Hitung dikit. Makan udah banyak betul lu, bapak lu kan kagak gemuk. Terus sekarang bapak lu Iya. makan mulu kerjaan lu, bagaimana sih lu? Nyari duit yang bener apa udah? Bantuin gua, bapak lu kan udah kagak nyari. Hei, kalau dibilang sama orang tua, manggat manggut, manggat manggut, bentar, bentar, bapak lu cari dah. Bentar, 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 bapak lu cari. Iya. Mana kayak ada bapak lu? Kagak ada. Oh, saya udah nyari-nyariin. Di kalenan kali, di kalenan sana tidak. Kagak ada. Di sawah. Cariin apa dulu? Kan ada mulu lu. Kagak ada. Cari begini. Mau bapak mau sian, kalah emang kerjaannya ngayam mulu lu. Lu bener nyari jerambah ada. Kagak ada. Di lempang. Kagak ada. Mancing kali jenok. Kagak ada. Lu mau Bang Idris, kita cari ke Bang Idris. Kagak ada juga. Ya dah, bapak lu. Kan betul lu. Apa hebat gua. Udah jangan habisin, ada lu banyak banget makan lu belum pada makan no. Tinggalin apa udah. Kita makan lu yang banyak-banyak duluan, gua udah nyari bapak lu dah. Nah di rumahnya ini ada anjing lu. Kagak ada. Si Ani. Kagak ada. Ya biasa ngopi di sono cuma, bapak lu mah. Aduh, ya bener-bener dah. Nyewotin betul bapak lu mah, Mai. Masa Allah. Orang mah tinggalin gua duit kek. Beras habis, apa habis juga segitu. Adek lu jangan dihabisin. Nasinya udah segitu aja. Iya. Emang lagi pada susah begini. Yang ini makan banyak. Pakai tangan apa pakai tangan? Jangan pakai tangan. Kau mau pakai piring, apa pakai sendok? Ah. Kesel banget, nggak babanya, nggak anaknya pada ngeribetin betul. Ampun dah, kaki serem jaga. Bang, masa Allah dah, emak. Pulang dulu, pulang no. Bener-bener lu mah keterlaluan banget lu. Pulang dulu bentaran, pulang. Beras habis beras, masa Allah. Dah gua mah dah. Kelewatan betul dah. Nggak anaknya yang laki, nggak buah-buahnya, nggak yang perawan, semuanya pada gergetin betul. Kerjaan gua tangan gua 10 kali, nyawa gua ada 80 kali nyawa gua ya. Bener dah, gua mah dah. Dah, ntar bapak lu suruh anu no. Kasih ituan, kasih duit sama bapak lu, paranin. Iya. Ya. Iya. Ya jangan terus aja lu main, acak kucuk main, lu kagak tahu ujung mana kemana. Iya. Udah gua mau masak dulu ya. Iya, Nyak. Masak sore. Iya. Gua lagi aja kena. Hah, sengkek bener ya. Ya Allah, Robi, gas pakai habis lagi, kagak ada duit sekali. Si Umay mana lagi bocah ya? Bener-bener dah. Ada kayu, no, pada kering. Udah, gua mesti kayu. Kayu banyak banget, gua nyegek kayu aja deh. Kagak ada galanya. Ya lumayan, ano, buat masak seharian mah. Ya udah, mari. Gua mau mesti kayu dulu, nyegek kayu banyak betul. Kayu. Umay mana lagi bocah ya? Babanya kagak ada, Umay kagak ada. Mai, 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 Umay, Tong, mana sih lu Tong? Ilokono, mati kayu ini gua ke atas. Bismillahirrahmanirrahim. Dah. Nah, gua pengen kayu kan. Yang di Amat dia. Mai, Mai, amin gue galak dong. Jauh banget kali ke sana gue liat-liat ini. Mai, Mai, Umay. Allah bang dia. Gua ngeri banget lagi juga. Tua sama gua beda. Mai, Mai, Umay, Mai, Mai. Allahu Akbar dah, anak mana kali dah. Punya anak, punya laki, kagak ada yang pada. Kalau gua make anu lagi nih, pakai tukar lagi. Kiri kanan terbalik. Mai, Mai, Umay mana ya? Biasanya nongkrong di sana bocah. Ya Allah, jadi sini bocah ya. Mai, Mai, Mai. Iya. Mai, bangun dulu apa Mai? Udah sore gua mau masak Mai. Iya. Gas habis ona baba lu suruh pulang dulu bentaran gitu tong. Mai. Iya. Mai, bangun dulu apa tong? Susah banget tuh diajakin ngomongnya ya, anak ya. Astagfirullahaladzim dah. Mai. Iya. Bangun dulu bentaran, oh, udah mau asar, gua mau masak gua. Kenapa sih? Ah, ilah. Gas gua habis ono nggak ada duit. Lu ngapain? No, di kayu bentar no nyengget bentar no di kayu mangga. Banyak kering gua kagak bisa naik gua. Manjat. Oh no, gua naik pohonan nggak bisa. Pusing dah. Ini lagi ngantuk banget mata. Allahu Akbar dah, susah banget dah. Tanggung ah, tar aja dulu ah. Mai, udah keburu apa Mai? Udah sore Mai, gua mau masak udah asar. Iya. Akbar dah. Tokan ini gua belah ya. Mai, Mai. Bangun dulu apa cong, masa Allah. Iya. Susah banget gua ya. Mai, Mai, Mai. Bangun lu bentaran, Mai. Iya. No, bawain kayu dulu macam Haji lu, no. Ambil no, kayak dulu macam Haji Boni. Iya. Iya. Udah sabar banget gua, udah kagak mau ngomel gua. Naik sono ke atas pulang lu bocah sih jadi orang. Susah banget dibilanginnya. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah dah, gua sampai kesel sih gua gak mau berantem sama gentong. Gak boleh lempar gentong gua saking sabarnya gua jadi orang. Udah naik buruan no, udah sore. Ya. Gila, ada aja lagi dah. Ah. Emang nyanyak sengke banget dah. Kagak boleh ngertiin buat anak lagi tidur. Gua gak bisa manjat ini sebenarnya nih. Dia lagi meleng noh. Kabur dah, kabur. Kabur. Laki nggak ada kerjaannya, anak nggak ada kerjaannya. Yang bontot masih aja. Duit mulu dah, pusing kepala gua. Si Umay udah tua bangka, orang mah begawe apa ya? Allah babanya bener-bener mana kesama pas sembaban betul. Kagak ada senang-senang hati gua begini mulu. Ah, udah bocah. Lah, orang kagak ada. Mai, astagfirullahaladzim. Gua mah ngarep-ngarep lu kayu jatuh, lu kagak ada di situ. Orang kemana ya bocah? Masa Allah sembelian banget anak sembelian. Bener-bener dah jadi orang mah. Lo kan gua naik lagi nih gua. Emang anak medik susah sih kalau dibilanginnya sama orang tua. Orang tua kagak pada disiksa begitu orang tua. Nggak ada sayang-sayang sama orang tua. Bener dah. Ini kabang-kabang mau puasa, kabang-kabang udah pada dibuangin. Mai, Umay, Mai, Mai, Mai. Mana bocah ya? Mai, lu sholat johor belum lu? Udah mau asar lu johor belum sembahyang lu. Mai. Apa? Lu ngapain emang? Lagi ngoret ini nyari cacing. Heh, lu sholat johor belum? Udah. Bener lu? Udah tadi. Lu ngapain sih nyari cacing mulu? Pakai mancing. Jangan mancing mulu pas sembahyang yang bener apa yang rajin. Lah iya kan, kapan saya sembahyang mulu? Nama orang tua tinggal satu, kalau bukan lu siapa lagi anaknya? Kalau ngondoin orang tua kan anak soleh, tong. Iya, nya cakep, saya sembahyang mulu. Aja lu marah aja pengen bagi duit beli motor kemarin sama gua. Yang gitu Lu emang. lagi bikin gua mulu kontrakan gua no, lu laku lu mana sama gua lu sayang banget. Lu udah berdoa belum buat nyalu baba lu pada no, yang udah kagak ada baba lu. Udah nya. Iya kalau bukan gua siapa lu yang doain lu, kan lu yang kudu doain orang tua. Nah, apa sih nya? Jadi anak biar bener apa dong. Kalau namanya sekarang kan baba lu udah kagak ada, engkong lu udah kagak ada. Kalau bukan lu siapa yang doain gua, doain baba lu. Ya iya, saya juga sembahyang, doain nyak, doain nah, baba. Lu namanya orang tua mah kan udah, kalau lu ngerti, zaman sekarang kan anak sekarang udah pada kali hidup namanya doain orang tua. Yang ada minta duit bangga orang tua aja, orang tua dirongrong aja. Banyak yang lu pada kerjain kudu di PR buat lu anak muda. Kayak haulan, kayak munggahan, kayak ngeroain. Terus lagi kayak bayar emud. Tahu lu bayar emud, tahu? Tahu. Apa yuk? Ilah, bayar beras tuh. Ya, itu kan namanya tujuannya buat ngurang-ngurangin dosa yang udah orang tua lu lakuin waktu masih pada hidup. Sholat, kurangnya sholat, dibayar emud, begitu. Paham lo? Iya, pahamnya. Kalau bukan anak, siapa lagi yang doain orang tua? Iya. Mumpung gua masih hidup, ya. Iya, Nya, saya juga sembayang ini. Kalau mau mancing, lu boleh kalau sembayang dulu, yang penting mah. Nah, iya, cuman masih tangeh buat ini, Mang, katanya jam berapa ini? Udah sono, dikit lagi asar. Ih, 1:30. Mau manasin mic di langgar. Gimana? Lu belum main johor juga lu. Buruan lu. Oh. Mau mana emang lu? Mau ngopi bentaran? Heh, sembayang dulu. Dikata masih tangeh. Masa lu syukur, rasain syukurin, harus syukur, rasain. Anak dua raka lu, rasain lu. Lu pincang-pincang sana lu. Emang anak sembelian, pusat dibilanginnya. Sama orang tua ngelawan aja tuh, disuruh sembayang malah lu kabur gitu. Syukurin, rasain lu. Emang enak. Cuma biasanya lagi empat, cuma kemari getak banget. Ya Allah, mau begini kali keadaannya nggak baik kemana-mana. Assalamualaikum. Masa lu garap-garap, Kang? Nya, Nggak garap-garap lu. Sehatnya. Kayak lu tumben lu mari. Lagi ngapain sih emang? Hah? Lagi ngapain? Duduk. Lah lu sama siapa? Lu sama bini lo, Tong? Saya sendirian. Nah, bini lagi jagain timun suri no, baru turun setruk. Duduk apa sama orang tua duduk. Baru setruk no, baru turun timun suri. Lah, biasanya mah lu kan 3 hari mau udah kemari, ini mah udah baru 2 hari mau kemari. Lah makanya bukan yang apa ya? Bini lagi jagain timun suri no, baru turun 1 truk. Minta Ya, doa. alhamdulillah. Ya, saya minta doa restu dah ya, namanya bulan puasa nih buat baba, ya buat nyak nih, Ini apaan ini? buat bontot, sarung, manting teraweh. Masa Allah, baba lu beli nih? Beliin. Punya duit. Ya ada, ya saya juga nyempet-nyempetin ini kemarin. Ini buat nyalu. Nah, iya. Ini buat teraweh. Buat teraweh. Ini buat adek lu yang bontot. Nah iya, manting teraweh tuh. Nah ininya, ini saya ada rezeki dikit nih ya. Manting, manting beli daging. Buat besok munggahan. Iya, Karena manting. gua nggak ada duit gimana? Iya. Lah, lu emang punya duit, Tong? Ya saya minjem sama bini juga. Ya Allah, jangan ngerepotin apa orang tua mah. Lu datang ke rumah orang tua juga udah girang banget, Tong, ngelokin. Iya kagak ngapa ya namanya anak ya. Saya ingat sama orang tua begitu. Beuh, kalau gue mah kagak ngarep-ngarep. Nah. Yang penting anak rezekinya banyak. Ya amin, amin ya, nya, Jadi lu sehat. bini lu kapan mau kemari? Nah, abis maghrib besok nih. Saya ajak. Iya, Ya, iya, dah. nanti kagak sempat. Dua kali lu lupa sama gua. Enggak lah, Nya. Jangan Ya. lupa sama orang tua. mah. Kagak. Makanya saya sempet-sempetin ini. Jadi ono udah turun ono. Udah turun doa, minta doa restunya Timun ya. suri turun udah. Udah. Ya udah dah, sono kita urusin. ya. Biar barokah ya. Amin. Masya Allah, lu inget sama orang tua begitu baik toh. Ingat. Ya, Assalamualaikum. ya, salam dah. Salam sama bini lu ya. Iya, Nya. Ya dah, ya dah, hati-hati. Iya. Awas jatuh situ lu nyungsep lagi. Dah. Hamdan, Abang Hamdan, bendari udah pada kosong. Lu tolong cariin gua uang buat isiin barang pendaringan. Beras udah pada ngegelatak, kerjaan lu jangan molor aja. Lu sono cepet cari duit, anak lu besok mau makan apa? Lu pikirin perasaan bini lu, jangan lu pikirin perasaan lu sendiri. Dasar elu lelaki sialan, pergi aja jangan balik-balik sono abang.